Alum bơni kơ abih bang met wa ƀing ƀôn sang khăp ing, tơlơi anai mơi brơi tơ ih ƀuh. Kơ tơlơi ană Jrai pĕ djuai hrĕt kơ ta. Ră anai tar ƀar tring, ta ƀă anih. Gia Lai, Dak Lak, Kon Tum, Phú Yên. Lu anih yơh, tơm hmâo djuai hrĕt ană Jrai pĕ ta, anai. Yuan tui mă gŭ lŏn. Yua anŭn kơnuk kơna kơ Đảng Cộng sản Việt Nam. Đưm đă ră hlâo dih ñu hyu dêh tlô ñu mă kơyâo, mă tlŏk tâo. Leh djăp djang amăng lŏn ala, kơ gŭ lŏn ñu mă pih yơh. Leh dơ̆ng ră anai dơ̆ng ñu plư ƀing ană čô pơ čô čĕ ta. Kơnung čuai djuai ayŏng adơi amĭ ama, ngă hlŭn ñu pih yơh. Pih leh ngă hlŭn kơ dơ̆ng ñu sua lŏn, mă lŏn ala, lŏn sang, lŏn hma. Yua anŭn anai met wa, plơi pla ta hmâo lu tơlơi hning rơngot, ruă pran jua mă. Anŭn anai mơi brơi abih bang mơi pơhiăp lĕ ruă rơwe, kiăng ƀuh rup, thâo krăn pô. Tơdah mơi rơwe mă đôč anai ñu sĭt nik, arăng laĭ kơ mơi, pơhiăp mă đôč ƀu hmâo sĭt ôh. Ră anai ñu lĕ, mơi dŏ lŏn čar kơnuk kơna Việt Nam ăk biă mă. Sai huă ñăp, ñăm ƀơ̆ng tôm, lĕ đuaĭ hyu pơdih tŭ anai, tui lĕ kiăng hyu, anŭn dih lĕ. Yua anŭn tơlơi anai mơi brơi rĭm mơi pơdah, mơi hmâo brơi, hmâo lui ôh, tơlơi video hình ảnh. Brơi ih ƀuh klă hăng tơlơi rŭng ană ƀôn sang. Anŭn ih lăng yơh video kơ mơi pơdah rup tlôn anai. Met wa ing tơ ƀôn sang khăp ing. Anai, video anai. Có người dân đi qua đây. Anai, met wa. Ƀuh yơh met wa. Rĭm hrơi yên tâm yơh. Kơ ƀing kơnuk kơna Yuan, tui mă lŏn ala. Rĭm mông abih bang bruă kơ ñu ngă. Ñu mă lŏn ala anai met wa. Ví dụ ñu mă, ñu ngă kơ ñu, ñu mă anai lĕ lŏn ala anai ñu sĭ, lŏn čar Trung Quốc. Yua dah Trung Quốc yơh, yua ñu blơi lŏn, pơmă pơmă. Ơ, met wa. Anai, anai. Tơm klông kơ tơlơi hơdip kơ ană ƀôn sang anai čĕk čan đan mŭt rĭm mă, ruă pran jua. Leh dơ̆ng plơi pla, mă, kơnung djuai. Lŏn ta pô, ƀu hmâo lŏn ngă hma. Anih ta pô, ƀu hmâo lŏn ngă sang. Yua anŭn met wa. Lu mơnuih ta lu, lu ngă brơi ñu ai ñu brơi ta ai ta anai ƀuh yơh. Ră anai ƀing ih ƀu dăp, ƀu dưi kŏp dah, dah yơh ră anai. Đưm đă ră hlâo tui, ƀing ih dŏ dăp. Tui, ƀing ih dŏ huĭ, huĭ ră anai. Djai laih, ih ngă hlŭn ră laih. Ih dŏ plơi tơnap tap laih, ih tơkơ̆n hlơi dŏ, kiăng pơkra brơi ih met wa. Ƀôdah ih ƀu kiăng pơhiăp, ƀôdah ih ƀu kiăng đĭ lĕ đĭ. Anŭn tơlơi anai wơ̆t dŏ čar rơngiao, wơ̆t dŏ čar Việt Nam, hmâo tơlơi thâo anet pơdah anet, thâo prŏng pơdah prŏng. Anŭn tơlơi hăng tơlơi geh găl tơlơi phiăn mơnuih met wa. Anŭn met wa, lăng yơh. Tơlơi anai abih bang bruă anŭn. Ñu mă lŏn anŭn lĕ ñu kiăng kơ sĭ. Ƀing ñu yua Yuan pia buôn đất anŭn. Ñu kiăng hmâo bơnga lai kơ ñu pô mơ̆n. Kơ ñu mă lŏn ƀai ƀu hmâo lŏn ană ƀôn sang ta hmâo hră mơar ôh, lŏn anŭn ñu mă yơh. Kơ ană ƀôn sang ta khai ta lĕ hmâo hră ƀiă đô 50, ană 1 héc, đa khai 7 sao 8 sao ñu rơpă kơ lĕ abih. Lĕ rơbeh lŏn đa lĕ rơbeh 1 mét, ƀôdah 2 mét. Ñu mă ñu lĕ lŏn kơnuk kơna. Yua anŭn ană ƀôn sang ta rŭng răng prŏng mă anai ƀu ƀah. Anai mĕt wa, lăng yơh. Anŭn sĭ ih ƀuh yơh mĕt wa, kơ tơlơi anai tlăp trăp lăng wơ̆t kâo hăng ih abih bang ană ƀôn sang ƀuh tơlơi rup tơlơi video. Tơlơi rĭ lăng rup lŏn, tơlơi brơi ih lăng, hăng laptop rup lŏn, hăng kamera quay tơlơi. Đa ƀu hmâo lĕ djru đa. Mơ̆ng kơnuk kơna nao anŭn, ƀu hmâo pô hlơi nao anŭn, kơ mă abih bang lŏn ta ñu ôh lĕ sĭt mă mơ̆ng anai ƀing ih yua khŏm yua pơƀut. Laih dơ̆ng kơdơ̆ng hăng ƀing kơnuk kơna, ƀing ih samơ̆ lĕ dih. Kiăng wai lăng ih krăp rơmông, mĕt wa. Tơlơi hơdip ƀing ih ră anai ƀing ană ƀôn sang ta lĕ. Anăm pơmĭn ôh, čang hmang kơ čar Mi, čang hmang kơ čar rơngiao, tơlơi mơkra brơi lŏn ala. Mrô sa ƀing ih khŏm nao hlâo. Anŭn kah arăng tui mơkra brơi lŏn čar ih mĕt wa. Wơ̆t sang dŏ lŏn ala hma ih. Tơdah ih mơ̆ nao hlâo, kiăng arăng nao hlâo hiư̆m pă lĕ. Kơ tơlơi anai. Anai hmâo mơ̆ng mơ̆ arăng nao pơkra kơ ta. Pơhmutu arăng kiăng nao phat kơđi. Pô sang hmâo tơlơi rŭng kah, arăng thâo nao phat kơđi brơi. Ƀôdah pô sang ƀu hmâo tơlơi rŭng răng ôh, hăng sang dih ƀôdah sang anai nao, pô phat kơđi nao hăng hlơi ñu pơhiăp mĕt wa. Yua anŭn tơlơi anai ƀing ih khŏm pơkơdơ̆ng, ƀing ih khŏm hiăp. Thâo anet, hiăp anet, thâo lu, hiăp lu, thâo ƀiă, hiăp ƀiă. Anŭn tơlơi gum gôp tơlơi pơhiăp. Laih dơ̆ng hăng tơlơi arăng ƀuh. Laih tơpul mơi mă bruă lu ayŏng adơi pơpă wơ̆t Việt Nam, wơ̆t čar rơngiao, arăng pơƀut hĭ. Laih arăng mă tơlơi soh Yuan. Laih arăng phat kơđi arăng trŭn nao mă bruă kơ ană ƀôn sang ta anai. Mơ̆ng anai ƀing ih krăp lăng dơ̆ng tơlơi video. Anŭn mĕt wa, kơ tơlơi anai, kơ ană ƀôn sang ta lu, tơlơi rơngot ta rê kơ sem, kơ tơlơi klă. Kơ ană čư̆ čan mơ̆ng hlâo tơ ñu ka ƀu trŭn ôh sĕ anai. Anai yua kơ lŏn ta lĕ hiư̆m pă. Ñu brơi, ñu ngă dêh čar kơ ană ƀôn sang ta. Ñu pia hyu lŏn ană čư̆ čan, hyu lŏn Tây Nguyên ta anai hyu blơi. Kŭk hyu blơi yơh. Đa kuă mă pơtao anai, mă pơtao adih. Lu ñu kiăng ngă khai thác mơ̆ng anih lŏn Tây Nguyên ta pơngư ta. Yua anŭn ñu hăng Trung Quốc ñu đi čing sa đôč mĕt wa. Ñu ngă anai kah, ñu pơrŭng kơ ană plơi pla ta, hmâo tơlơi hơdip, đa sĭ drơi jăn, đa nao ngă hlŭn Arab Saudi, đa nao ngă hlŭn pơ Đài Loan, pơ nao, đa Trung Quốc đa. Đa lu đa čar adih, đa čar anai, yua tơpĭ hmâo tơlơi hơdip. Anŭn mơ̆ng anai hlâo abih mông laih mĕt wa, khăp mông. Mơi pơdŏng đĭ dơ̆ng hăng tơlơi ruă ruai krăp mông, brơi ƀuh video. Ƀơi mĕt wa, mơ̆ng anăp tơlơi pơhiăp pla, ñu pơhiăp đĭ.